Wewe kila mtu nafasi yako, wana nafasi. Itwe ahu twahika hati yesterday tutiire games ibiri emwe tugitiire goals 20 endiijo twagiteera goals 11 kandi nituteekateeka n'ezi tiimu ezi turiyo nituzaana nazo nituteeka kuwininga. Yamile khuna iyetsa football khu national kimipira bitsa chili chili chitaru iliwo volleyball kwe basinde ni bakhana yaba handball kwe bakhana ni basinde ni football. Timu iye basinde ikhukhola bulayi yagezelekho nabi yapakile tsindala, iye bakhana ikhugezakho volleyball yagezelekho ne handball mbayo itimu yetse khushishila itimu yewa nekhusubila khuri Ogukwija turikwenda kugyenda omu by'okupimapima abaana ahakuba nakugira aba abandi abambara nibarya gye, nibanywa amate, barya ebitookye nibaba bahango. Nibaba bahango kandi bakiri bato kandi abandi abakurya akahunga n'ebihimba nibakura bagumire kandi batakuremera munonga. Hati noshanga ogu omwana emyaka 13 nangwa n'omu under 16 takazamu ahakuba naaba naremeera munonga. N'ahabw'ekyo omwaka ogukwija nituza kugyenda n'emyaka na liini. Nituza kuza na liini namba nangwa twine tukwatagana na ba secondary schools twateekaho system nituza kuba nitu registeringa online.